Bwkha ani si Baio, tamni nini mokolong magtisya. Bwkha ani si Baio, tamni nini mokolong magtisya. Kosto ang si ang tongo, nang tamni kidijagri tong. Nang ano hamjaguna, ta hamjagdi. Ang kosto ang tong mahay, nang ta ang di. Ang nono kulong mo, nang ano ta hamjagdi. Somay bebak sana, hamjag mate, borok silay jaki thang Baio. Jefro nirjini hamjagma borok yak ari kalang thangano afro kosto bo amsuk no nanggano neng ang jaya khaima haita khaidi o hamjagma ro kunu yanu gyanda joto no imang wangsi ta hamjag di ano neng sak no na silet nasi ta hamjag di ano neng sak no na silet nasi tini ni bagi amsuk no ang khaklayo no tini ni video no chajak khana hene Duti shunno tini ni video no chalje ki tongke please ke like share comment khana ta pokdi te noro tabung no pule o channel nai tongo hingenge please ke o channel subscribe khaina di